Çaktın bir daha sen çektin sen. Neyse. Haydi hala hala. Pandora Fırat'ın meşhur dönerleri burada. Buyurun. Evet, meşhur Pandora Fırat. Necati Usta da buradayım. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Ahmet İstanbul'da görüyorsunuz, maşallah. Bir zaman ayrılıyor. Ona yapmak. Atıyorum. 210 gram net veriyoruz abi sütlüye. Normal mı zevk yapsın? Benim aile Hangisi? normallerin benim. Hayır, Fırat kafemizin döneri şu an son aşamalarını yaşıyoruz. Evet. Tahmini kaç kilodur ustam bu? Tahmini kilomuz şu an 150 kilo. 150 kilo ağırlığında Maşallah. tavuk dönerimiz. Peki ne zaman hazır olacak? Çok acıktık biz ya. Fazla bir süremiz kalmadı. Ortalama bir 15-20 dakika sonra hazır. Allah Allah. Kolay gelsin usta. Sağ olun. Masa çekelim. Gel gel. Normalde servis yapsaydık. Bu marul bol mu? Şöyle yapalım. Marul, Bir mayonez sürü bol. tane de. Bu marul, mayonez bol değil. Adam diyor turşu var içinde, şey var diyor. Domates var diyor. Hani buradan da yazıyor. Et ekmek, iki domates sosu, bir tane.